Musimy pamiętać, że ten rok 920, który kojarzymy przede wszystkim z wielkim zwycięstwem nad bolszewickim najazdem, miał także inne wielkie dni. I 10 luty 1920 roku do tych właśnie wielkich dni należał. O tym trzeba pamiętać. Po długim okresie, prawie 150 lat, 148, ziemie te wróciły w skład Rzeczypospolitej. Ziemie, na których przecież trwała praca, nie nasza. Praca nad germanizacją. I ta praca, choć nie bez sukcesów, się nie powiodła. A nie powiodła się z dwóch względów. Mamy tu Kościół. To jeden wzgląd. I istnieli Kaszubi z ich tradycją, odrębnym językiem, będącym dzisiaj zresztą już na liście języków Unii Europejskiej, ale związani z Polską. Do narodowości kaszubskiej przyznało się w czasie ostatniego spisu 6000. To ważne, bardzo ważne. Nikt, moi drodzy, nie chce, abyście nie byli Kaszubami, abyście nie kultywowali swojej tradycji, swojej historii, której się nie musicie wstydzić. Aby język polski nie był jedynym językiem tej ziemi, którą nazywamy Polską. Powtarzam, nikt rozsądny, nikt mądry nie ma nic przeciwko temu. Idzie tylko spoistość naszego kraju. Szczególnie teraz w Unii Europejskiej. Ja się nie zamierzam wypowiadać przeciwko Unii. Wręcz odwrotnie, jestem zdecydowanie za. Ale właśnie w tych warunkach musimy pamiętać o swojej kulturze, historii, odrębności, innej roli Kościoła.